Sayangku, wajahmu jernih seperti aia batang aia. Senyummu seperti pasir di batang aia. Gigimu, oh sayangku, seperti itiak bajalan rami-rami, rapi sarapi-rapi e. Alah, manga lah sugiang sinan lah. Rambutmu terurai samo sapanjang batang aia ko. Panjang bana. Bapisik-pisik lo sinan lah. Ndak ka maambua ka batang aia ni nah. Beko anyok lah ya. Eh, cintaku, I love you padamu. Kan normal kan, Kak? Normal, den sedang berpuisi. Den ndak ka maambua lah ka batang aia, Kak? Ambua dah teh, den. Tu ado nado carito ciek, ah, nah, sinan duduak, ah, manga siko ko, tasali akan anyok, Kak. Lah, sinan duduak, ah. Ah, con tadi, Kak. Pitih masuak. Ah, masuak lah. Lah. Ah, siko lah mata lu, ah. Taduah siko, ah. Batang aia tagak, duduak-duduak sinan. Ai, ai, ya. Dek ko ado batu, ah. Bukak lah kacamato ni, Kak. Ya. Kacamato itam tu nampak ka ma madok encek mato kan, ya. Oh, itu. Ha, antah ka den madok atau indak. Ah, itam tadi, Kak. Proyek den kan banyak. Ah, yo, tarang ari yo. Sadang parik nah. Yo, lain lah. Alhamdulillah lah. Duo peti masuak tibo. Tu cuman nangko proyek ndak gadang lah, Kak. Mamaga rumah nah. Paga rumah, ya? Ya, paga tembok. Wah. Kacik ni sarai. Ah, den proyek gadang, eh. Lah den kakok satu menteri. Ketek, eh. Sarah ke den. Rumah nama, rumah menteri ko. Rumah menteri banyak nampak den. Rumah den malah banyak. Tapi ciek mah adonyo. Jan main isu-isu kian. Di kampuang sabalah tu rumah menterinyo. Itu Tek Eti sinan lah. Jadi memang manta bareh kanyo patang nyo, pasan bareh ka kadai den patang lah. Tapi iyo lamo di sinan motor di nyo. Suami kan dak ado lai. Di, banyak curhat ni ka den. Angko-angko kan jadi kan. Yo takah biaso, nyo gadang paruik den, kecek paruik den, pokok sia nan karajo ni sejahtera den buek. Wais, mantap. Tapi den itu nah, den apo lagi, ah. Kok urang sanang den balabo. Ah, iyo, boleh tu. Den kini ado batanak baruak. Jadi, den ka mambukak rental baruak rencana den. Baruak kini kan banyak ndak ado siko. Jadi, den bali baruak banyak-banyak patang tu, den latiah manjek. Jadi, nan rencana den ya, untuak giang den, giang den tunduak jadi mandor tibo nah. Tolong giang cari urang nan karajo. Amun itu awak kawan Tri. Ado proyek babagi-bagi awak ka proyek tu. Pitih banyak nyo, Tri. Cuma lah kok taragak tu kok proyek tu, eh. Ah, dek itulah den yakin ka Sugiang. Pitih Giang banyak. Den agiah proyek ndak ka ado Giang saleweng-saleweng ko. Jadi proyek ko rencana 11 hari lah. Hanyo dek anjiang banyak masuak sinan. Tu patuik bapaga rumah menteri tu. Iyo. Ah, untuak nan karajo nen beko maksimal limo urang lah, Giang. Pokok ko katu 11 hari lah salasai karajo tu. Aman menteri, salasai tu. 11 hari, 10 hari salasai den tu. Kan jaleh den tu. Tu sanang den jo Giang nah, ka bapo jo Giang dek lah tahu itu. Mentari. Picayo den. Jadi untuak nan karajo ni, Giang, 200 ribu surang ko nah. Ah, di, di, di. Aman, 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 Menteri. Tadanga dek gaek eh, kah. Kacapek nah jaleh eh. Iyolah, kan lah jaleh dah. Ah, jaleh, Menteri. Sajaleh-jaleh awak nah, tu. Ado lai. Untuak Giang 500 sahari, nan untuak karyawan 200 sahari. Tigo karyawan kan 400 ambiak lai, Giang. Ah, jadi. Ah, nan kaitu deh mah kawan ah. Wih. Ah, dengan harapan lah banyak den agiah, jan dimakan pitih proyek ni lah. Ah, pitih proyek. Ah, betul. Rekening lai nan lamo lai. Ah, itu. Ah, ko den kirim sakali beko, kok dapek bisuak mulai karajo nah. Ah, aman. Apo lah ndak rusak wah, ai, kalakuan ndak. Barasiah dek Pak yo, rancak yo buang. Rusak yo, ai. Jan baka lah undangan lai dek Pak lah ka. Hei, Din, woi. Eh, rusak. Tu. Ah, kita tengok, Bang. Rusak yo dah, dah Pak lo, dah patah awak deh dah. Lamo iduik dah, lah saminggu ndak iduik anu. Tak mungkin ndak iduik tu, Bang. Ado nan kurang apo dia tu? Badainyo. Minyak ado masalah ndak? Kalau minyak tu. Ah, ma kamu bajalan Honda ko? Minyak ni dak ado lah. Sangko deh yang lain ni yang rusak. Ado karajo ni ndak? Sadang kosong bana dah, untuak marokok eh ndak ado kini nah, wah. Kebetulan bana di Mantari tu agiah proyek, wah. Gadang-gadang proyek eh dah lah. Iko Honda ko Honda ka digosok. Ah, ambo tangah rumah nan ka digosok lai. Untuak awal-awal ketemu, bah. Ayo, gaji yo 20 ribu lagi lu. 20 ribu dah. Biaso eh 200 sahari dah lah. Kalau Mantari punyo proyek dah. Tanang lu, Di. Beko sampai ka 200 nyo lah. Ini apo bali rokok eh? 20 ribu. Eh, yalah, daripado ndak ado karajo yo dah. Eh, lapeh lah panek dulu. Kalau awak banyak pitih eh, tu jogging awak tiok hari. Pikiran ndak ado. Op, ah, bapak yang ganteng sekali. Oi. Ah, abuak kuniang mandok tupai. Alah. Panek dah mancari, Yang? Apo lah mancari-cari. Apo lu mancari-cari tu lai? Kan bisuak apo kah, rencana perjanjian proyek awak? Ah, iyo. Ah, tu nak mananyo lah den ka Giang. Baa perkembangan tu, tu den sabagai yang punyo proyek, yang mampacayokan ka Giang. Tantu den ingin tahu baa hasil perkembangan proyek tu. Lai tepat waktu atau baa? Ha, tu lah. Oh, kalau karajo kan tadi eh, kalau ado nan karajo nan lah profesional eh. Lah tata lah den cek sadoe. Oh, jadi lai tiok hari bakontrol? Tiok hari den kontrol pekerjaan tu. Ai, capek bare karajo eh. Bara urang nan jadi bakarajo? Balimo. Balimo, ya? Ya. Tadi ka sinan tadi. Ka sinan tadi, tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Rudi, mah. Ya, mana? Ah, Pak. Ah, ka Bapak. Rudi karajo siko? Iyo, Pak. Pulang tuo-tuo ni, iyo sato lah? Iyo, Pak. Eh, patuiklah proyek lah ambek sudah. Tu gaji baa? Lah nyo gas hari tu, ya? 20 ribu, Pak. 20 ribu? Iyo. Ah, yo ndak salah sudah tu. Kok nak marokok kopi baa saro? Itu deh sadolahnyo, Pak. Panamennyo baru. Alun ado basemen kateh lah dah. Eh, andeh. Udah gadang. Sudah salasai tepat waktu apa, kopi baranak limo, eh. Cari dan cari ko ni. Sangko den ka nak dicek Mantari ka sinan. Rencana den, ka kabur ka Jakarta ko. Ndak ka salasai karajo nampak den sari kini jo bisuak lah. Ah, pulanglah pitih den liak banyak. Waduh, lalu bali ka Honda. Bali ka Honda? Iyo. Mano itu dah, murah caronyo. Mah kunci Honda mah? Aku lah sakuren. Kalualah. Eh, iyo. Batal janji den Pak den. Honda, Honda yo kah? Ado Vario situ lah, tan lah. Oh, nan Vario di muko ni kan? Nah, itu teh den, ado jogging ni tadi, batompang di palak urang tu. Lah, den jua Honda ko liak, den agiahan pitih, penjualan ka nan berhak narimo, eh. Nan mambawo ka karajo nan gaek-gaek lah, dek, ah, dek nak ibo ka nan gaek, ah. Nan cari nan murah sajo agak, yo. 20 ribu bagiannyo. Tadi. Boleh. Pinjam dari Honda. Ado janji den samalam ko. Tu sia janji? Ado lah. Ndak ado carito deh. Ko nan aneh lah karajo nah. Ko gari tangkok ndak lari ka apo ni nah. Ka Jawa ni nah. Eh, Mantari, salah lah Honda kalua ha. Mantari, Mantari. Kama Mantari dah? Apo lah ya? Honda sinan ah. Sinan tak eh? Eh, kecek lah tadi ya. Mantari di maimbau taruih ya. Gigimu, oh sayangku, seperti itiak bajalan rami-rami. Andai tak basusun. Rambutmu terurai samo sapanjang batang aia ko. Andeh, diak, diak. Panjang bana, aksen. Panjang bana. Eh, andeh. Udah gadang. Sudah salasai tepat waktu apa. Tapuyak baranak limo, eh. Eh, deh. Picayo den tadi, kan.